Tingchang yi lei, aide Akashvani Kohima Station, peting kedi nchua chu zeliang program bam di ze, henai hachi tingyipeu lene ranggai kechu tei ze. Kienlangbe dung keraibe ranggai ze. Nagaland State Transport Departmentme mina kensuame de nta mbeu kechu facilities paupeu kera rechi gai. Kei ndaibe kei mi 2023 kadeguang, kei kechumbe kei mi 2024 financial mi ga schemes kecham cham kang gade NSLSA mene mina kerei hena gede lak chamrei e herok e chang heset e mengei ge paupeu gai. Na National Health Mission Employees Association Nagalandme ngaulumene kebambe kangzi zitu gade peu kera kie gai. Hachi pelane, Nagaland State Transport Departmentme Nagaland deucheu lungga mina kensuame de nta mbeu kera paupeu kela aide teisi bam kera rechi gai. Facilities aide ngaulu kera ne nlibe da Unique Disability Identity Card bam mai sia, na aide Government of India, Empowerment of Persons with Disabilities Department, Ministry of Social Justice and Empowerment of Persons with Disabilities me dade tei kelube mai sia. Mede Authorized Medical Board mene tei kepeube disability certificate bam mai sia. Nta pak lu kera pass aide Dimapur ga NST General Manager gu office ga rangkâng kangriange kai lue keu lu bui na pass aide mi kena chai rangkâng ngkai kai delue renew tei lu bui. Apply tei kerame NST Nagaland Dimapur gu General Manager Office gage mechai NST District Office dung gage kai gai lu bui. Kei ndaibe kei mi 2023 gade guang, kei kechumbe kei mi 2024 financial mi ga Nagaland Victim Compensation Schemes 2012 na National Legal Service Authority Compensation Schemes for Women Victims or Survivors of Sexual Assault or Other Crimes 2018 kang gade Nagaland State Legal Service Authority, NSLSA mene victim mena kerei hena gede lak chamrei herok e chang heset e mengei ge paupeu gai. Rangkâng aide Home Department Relief and Rehabilitation dade sanction tei gai. Victims mede rangkâng paupeu kegai aide rape under POCSO Act, sexual assault and loss of life under POCSO Act na crimes kecham cham kang gade paupeu gai bam. Applicant victims me hangkerei hena gade, hename mipuina hangkerei ndai ge, hename mipeina hangge na mipeina hangna. National Health Mission Employees Associations Nagaland, NEAN mene National Health Mission, NHM, Nagaland mede kangzi hamene kebam dung ha kera kie gai. NEAN rangkechu, makam keteime penui hekum kei mengeibe kei gade kangzi ngau ta kedi rang gai, na aide ziemmene state, district na block ga makam tei kebamme rei kebam rang gai. NEAN me rangsie fiscal year 2024-2025 nupiakei ziangre kechum dau fund keraibe state bede ha kechu tei, dede State Health Society account ga guang kemak rang gai. NEAN rang e Government of India gu hezai rehi gade fund dung ngau kelu chai lang kerei mengei ne kak gage transfer tei mai sia, na chu peting aide kakedi rang gai. Association be Mission Director bede heta aide, peta aide, tei hemi kera kie gai na aisua tei nri chai penui action keda keu kera rang gai. Nziene ADC Conference Hall gade Tobu Sub-Divisional Planning and Development Board, SDPDB me makenlang dung mpau kelu tei lu. Board members me Tobu, Moka na Monyakshu kangga kebam village guard dung de peu Drawing and Disbursing Officer, DDO de tew kera reki na Changlangsu nam na Tamkau nam kak ga Bailey Bridge tei kera na Tobu Subdivision ga lampui kebamdung lamluî na tei hemi kera de reki lu. Kempau aidega SDPDB Tobu gu Chairman K Neba Konyak ne muitew tei kelu tei lu. Aide Akashvani Kohima Station ga de Zeliang program kingnei lu bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima ga de de kingnei lu bui. Nziene North Eastern States and Sikkim gu Power Ministersme Guwahati ga de conference bam kelu tei lu. Na tariam aide Power, Housing na Urban Affairs gu Minister Manohar Lal ne muitew tei kelube tei lu. Hachi ga de rechi kelu, kempau aide North East Region ga schemes dung kebam na power gu pekenangdung generation, transmission, distribution na power sector reforms hadung reki kelu tei lu. Kempau aide mina teilung reluî lu kera na power petâu tei e halu kera dung de reki lu. Nagaland nding tei e Power and Parliamentary Affairs gu Minister KG Kenye ne Nagaland Power Boost tei mai kesia na 1000 megawatts ge tei mpak lu kebui kebam rang gai. Dede deucheu sorkaribe heta tei e kie bam de hydro project dung ngau lu kemak ne nnung kemak sam dung de rang gai. Aipau rehi ga de pa Union Ministerbe de Nagaland ga 500 megawatts gu hydro project tei kera ne kie kegai tei. Kenye ne central sponsored schemes dung ga kerai de RDSS scheme ga relaxation ha kera ki gai. Ministerbe chipau chai de Lineman Training Centre ki aide NERPSIP aide CBIS kang ga de tei kera kie kebam de ranghechi gai e Union Ministerbe lu kelu tei lu. Ndane National Institute of Electronics and Information Technology, NIELIT, Kohima ga de kepeimena keledeume na Egypt gu government officialsme ziemne Digital Forensic Training Program ndeu kelu tei lu. Tariam aide NIELIT Kohima deucheu na deudibe gu lungchat de nzui e cyber security na National Digital Security tei hemi si kera ne tei gai. Tariam aidega mina kenlang kekie ge guang lu na Egypt gu Ambassador Wael Mohamed Awad Mohamed de guang kelu tei lu. Officials dade chî kelu 10 weeks intensive online training module bam kelu chai participantsme NIELIT Kohima ga guang e hands-on laboratory experience ngau na cyber security skills dung itube puapeu kera rang gai. Kenlangbedung rang gai dai kechu tei ze. Nagaland State Transport Departmentme mina kensuame de nta mbeu kechu facilities puapeu kera rechi gai. Kei ndaibe kei mi changna ngkai kechum gadeguang, kei kechumbe kei mi changna ngkai ndai financial mi ga schemes kecham cham kang ga de NSLSAme ne mina kerei hena ge de lak chamrei heruake chang hesat e mengei ge puapeu kechu tei gai.